Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Good morning and how are you all? Hope you all will be fine. So class 2, today the date is 15 July 2020 and the day is Wednesday and I am your teacher Ma'am Ambreen Khalid. Class 2, today we are going to start our new lesson. But before starting our new lesson, I would like to tell you about some good habits. Let's see what are these. So number 1 is follow bedtime routines. We all should follow our bedtime routines. We all should go to bed early and we all should rise early in the morning. And because by following bedtime routines, we can get healthy. Eat right and eat healthy. We all should eat right and eat healthy food because by eating right and healthy food we can stay healthy and we cannot get sick. Wash your hands. We all must wash our hands on the regular basis, okay? Because by washing our hands we can get away from the germs and we can not get sick. Help each other. We all must help each other, like you can help your mama and your baba in their work. Obey your parents. You all must obey your parents because if you don't obey your parents, you can face difficulties like Peter did. Peter didn't listen his mama. That's why he faced difficulties. Oh, who is Peter? Peter is a rabbit. And he faced difficulty when he didn't listen to his mama. Do you want to know more about Peter? Do you want to listen to his story? What happened with Peter? So for this, you need to take out your English letter book. Hurry up, open your bags and take out your English letter books because we are going to start lesson number 3. Peter does not listen to his mummy. Oh, so what happened with him? But before telling you the story of Peter, I am going to introduce some new words. Number 1 is cozy. You know what is mean by cozy? Cozy means comfortable. Comfortable means आरामदेह. ठीक है? This cushion is very cozy. It's very comfortable. Squeezed. Squeeze means to press self and make smaller. किसी चीज़ को प्रेस करना खुद से और उसको और छोटा कर देना प्रेस करके. Like you squeeze lemon in the juice. Tool shed. A small building in which tools are kept. Tool shed is a small building in which tools are kept. ऐसी छोटी सी एक जगह बना देते हैं, एक बिल्डिंग जहाँ पर सारे टूल्स रखे जाते हैं. ठीक है, दिस इज कॉल्ड टूल शेड. बम्प्ड. बम्प मीन्स knocked into. Bump means knocked into. Keg. A round wooden container. एक वुड का बना हुआ कंटेनर जो कि राउंड शेप में होता है. ठीक है, इट्स कॉल्ड केग. केग. Yell. Yell means shout करना. Sometime you shout ना, चीखते हैं ना बहुत. You don't shout. Okay? Now pant. To breathe quickly. जल्दी जल्दी से quickly सांस लेना तेजी के साथ. Supper. An evening meal. Supper means an evening meal.
ओके, शाम में जो खाना खाया जाता है वो क्या कहलाता है? सपर. ऑलराइट, लेट्स स्टार्ट आवर लेसन नंबर 3. Peter does not listen to his mommy. So let's start Peter's story. Once upon a time there were 4 little rabbits: Flopsy, Mopsy, Cottontail and Peter. How many rabbits were there? 4 little rabbits: Flopsy, Mopsy, Cottontail and Peter. They lived in a cozy rabbit hole with their mother. They all lived in a cozy rabbit hole with their mother. वो तमाम लोग rabbits कहाँ रहते थे? अपनी मम्मा के साथ एक cozy बहुत comfortable rabbit hole था उसके अंदर. My dear little rabbits, said Mrs. Rabbit one morning, I'm going out. You may play in the fields. Don't go into McGregor's garden. Yes, Mummy, said the rabbits. Mrs. Rabbit took her basket and went to the baker. The little rabbits went to the field to collect berries. Naughty Peter soon got bored. He ran straight to McGregor's garden. One day what happened? Their mom went to a baker. ठीक है, वो एक बेकर की शॉप पर जा रही थी. एंड शी सेड टू ऑल दैट यू मे प्ले इन द फील्ड. आप फील्ड में खेल सकते हैं. यू मे प्ले इन द फील्ड्स बट डोंट गो इनटू मैकग्रेगोर्स गार्डन. बट मैकग्रेगोर्स उनके नेबर से उनके गार्डन्स में नहीं जाना है. ओके, फर्स्ट ऑल द लिटिल रैबिट्स वेंट टू द फील्ड. वो फील्ड में गए, उन्होंने बेरीज कलेक्ट की. ठीक है, बट पीटर वॉज नॉटी. soon he got bored. वो बोर्ड हो गया. He ran straight to McGregor's garden. और उसने मम्मा की बात नहीं मानी और वो कहाँ चला गया? सीधा भागते हुए McGregor's garden. The gate was locked, but Peter squeezed in. But Peter ने उसको क्या किया? Squeeze करते हुए, push करते हुए, उसको squeeze करते हुए in हो गया. Such a wonderful garden. He ate fresh lettuce and thin French beans. उसने वहाँ पर fresh lettuce खाया and thin उसने कुछ French beans भी खाए. He wanted to eat juicy carrots too. और वो juicy carrots भी खाना चाहता था. He started looking for them. और उसने वो juicy carrots ढूंढने के लिए हर जगह देखना शुरू कर दिया. उनको तलाश करना शुरू कर दिया. Suddenly he bumped into McGregor. Oh! सडनली उसको मैकग्रेगोर ने उसको तलाश कर लिया, बम्प किया. पीटर वॉज स्केयर्ड. पीटर डर गया था. ही वॉज अफ्रेड. स्केयर्ड मीन्स अफ्रेड. ही बिगेन टू रन. उसने भागना शुरू किया. स्टॉप थीफ, स्टॉप थीफ, कॉल्ड मैकग्रेगोर एंग्रीली. मैकग्रेगोर को गुस्सा आ रहा था और वो सेड, स्टॉप थीफ, चोर, रुक जाओ, रुक जाओ. पीटर वॉज लुकिंग फॉर एन एस्केप. पीटर सोच रहा था वो भागे कहाँ, वो भागने की जगह देख रहा था. इन द रश ही लॉस्ट अ शू अमंग द कैबेजेस. और इसी उसमें भागते भागते उसका शूज़, वो उसने शूज़ अपना लॉस्ट कर दिया कैबेजेस में. कैबेजेस मीन्स गोभी. गोभी का जो जहाँ पर गोभी थे ना, वहाँ पर सारे गोभी लगे हुए थे. ही लॉस्ट हिज शूज़ देयर. ही लॉस्ट द अदर शू अमंग द पोटैटोज. और दूसरा शूज़ उसने पोटैटोज जहाँ लगे थे वहाँ पर खो दिया. पोटैटोज के दरमियान खो दिया. Then his jacket got caught in a bush. और फिर उसकी जैकेट क्या हुआ? पकड़ी गई. इन अ बुश, झाड़ियाँ थी उसके अंदर, उसकी जैकेट फंस गई. पीटर रैन इनटू द टूल शेड. और पीटर कहाँ भागा? टूल शेड में. एक टूल शेड बना हुआ था जहाँ पर मिस्टर ग्रेगोर्स जो है वो क्या रखते थे? टूल्स रखते थे. He jumped inside a keg to hide. और वहाँ वो एक वुडन कंटेनर था. कैग मीन्स वुडन कंटेनर. उसके अंदर हाइड हो गया, छुप गया जाके. Splash! The keg was half filled with water. Oops! The container was like the keg was half filled with water. So when Peter get inside, it sounds splash. जब भी पानी में कोई चीज़ जाती है तो एक साउंड क्रिएट होता है ना, स्प्लैश. सो जब पीटर इनसाइड द कैग गया तो वहाँ पर वाटर था, तो एक साउंड क्रिएट हुआ, स्प्लैश.
Mr. Grigor arrived and began to look for Peter in the shed. Mr. ग्रिगोर भी शेड में आ गया और वो पीटर को देखने लगे. सडनली पीटर स्नीज्ड. अछू. सडनली क्या हुआ, पीटर ने स्नीज किया. अछू. जैसे आपको भी स्नीज होता है ना, आप भी चीखते हैं, तो इसी तरह पीटर को ने भी स्नीज किया. अछू. गॉट यू said Mr. Grigors and reach out for him. मिस्टर ग्रिगोर ने कहा, गॉट यू, मैंने आपको ढूंढ लिया. बट पीटर क्विकली जम्प्ड आउट ऑफ अ विंडो एंड रेन अवे. बट पीटर ने क्या किया, जल्दी से बाहर आया और खिड़की में से भाग गया. आई विल कैच यू नेक्स्ट टाइम यील्ड मिस्टर ग्रिगोर. मिस्टर ग्रिगोर ने बहुत शाउट करते हुए कहा, मैं तुम्हें नेक्स्ट टाइम पकड़ लूंगा. पीटर रैन ऑल द वे टू द रैबिट होल. पीटर भागता हुआ गया पूरा रास्ता रैबिट होल की तरफ, अपने रैबिट होल में. हफ पफ ही panted. वो बहुत तेजी के साथ ब्रीथ कर रहा था. हफ पफ. ओ पीटर, यू हैव लॉस्ट योर क्लोथ्स अगेन, सैड मिसेस रैबिट. मिसेस रैबिट वॉज एट होम. और उन्होंने कहा, ओ पीटर, तुमने फिर अपने क्लोथ्स खो दिए. पीटर लुक्ड अनवेल, सो मिसेस रैबिट पुट हिम टू बेड. और वो बहुत बीमार दिख रहा था, सही ठीक नहीं लग रहा था, इसलिए मिसेस रैबिट ने उसको बेड पर लिटाया. Yuck, said Peter as his mother gave him some bitter medicine. See what happened with him? Okay, he didn't listen to his mummy, so he get unwell. Okay, and his mama gave him some bitter medicine, कड़वी सी medicine. He looked at his sister with longing. उसने अपनी sisters को देखा. They were eating fresh bread and blackberries for supper. और वो सब लोग fresh blackberries और bread खा रहे थे. And वो फिर कहता है, I will always listen to mommy. अब मैं हमेशा मम्मी की सुनूंगा. Said Peter. तो side Peter means, side means जैसे आप ऐसे हाथ रख के बैठ जाते हैं ना उदास से, ओके, तो इसी तरह पीटर भी बैठ गया और उसने कहा, I will always listen to mommy. So dear students, now you know about the Peter that he doesn't listen to his mummy. वो अपनी मम्मी की नहीं सुनता था. That's why he get unwell and he faced difficulties. So you should always listen to your mama, okay, and follow what she said to you. Now it's time for exercises. Okay, open page number 22 and write the date. Today the date is 15 July 2020. We are going to do exercise A. First you will do this exercise in book and then you will copy down in your copy, okay, in text portion. Tick the correct answer. Mother rabbit asked the little rabbits to play in. Mother rabbit से कहाँ पर खेलने के कहा था rabbits को? McGregor's garden, the fields, the rabbit hole or the market? Yes, you are right. The fields. Who went to McGregor's garden? कौन गया था McGregor's के garden में? Aiza, you? Javeria, you? Asher? No. Then who? Homesa? No. Then who? Flopsy? Mopsy? Cottontail? Or Peter? Yes, you're right, Peter. Mrs. Rabbit took her basket and went to the. Mrs. Rabbit ने basket लिया and where did she go? Baker, doctor, grocer or teacher? Yes, baker. Alright, hope you all have done this exercise now. Now, exercise C we will do. Fill in the blanks with correct words from the box. There are words in the box for your help. So you need to you need to write the correct words here, okay? The little rabbits lived in a cozy carrots, bush, rabbit hole, potatoes or keg. Yes, rabbit hole. Don't forget to write the date, okay? Peter wanted to eat juicy
carrots too. Peter jumped into a dash to hide. Peter jumped into a किसमें jump किया था? Yes, keg. As Peter ran, his jacket got caught in a जब वो भागा तो उसकी जैकेट कहाँ पर कॉट हो गई थी? In a bush. Yes, you are right. Peter lost one shoe among the और पीटर का एक शू कहाँ पर मिस हुआ था? One shoe he lost among the cabbages and one shoe he lost among the potatoes. Yes. Now exercise C we have done. Now exercise D. Alright. Who said these words? Match with the correct answer. There are some saying, okay? And now tell me, I am going out. Who said this? Peter, Mrs. Rabbit or McGregor? Yes, I am going out, said by Mrs. Rabbit. Stop thief! Stop thief! Who yelled shoutly? Yes, Miss McGregor. Number 3 is yuck. Who said this? Peter. Very good. Hope you all have done these exercises in your book. So now it's time to take out your copy. Hurry up. Take out your copy. First you need to make title page and then you need to do difficult words in this, and I will explain the home tasks to you all in the end. Okay. First, now we will do question answer. Write the date. Hurry up. Write the date. Question number 1 is what were the names of the little rabbits? क्या नेम थे little rabbits के? Flopsy, Mopsy, Cottontail and Peter. Question number 2, where did Naughty Peter rush to? कहाँ भागा था Naughty Peter? Naughty Peter rushed to McGregor's garden. Yes, I know you all know the answer. Question number 3, what did Peter eat in McGregor's garden? क्या खाया था पीटर ने? Yummy. Peter ate lettuce and French beans in McGregor's garden. Alright, now it's time for your home task. First, you all need to read page number 19, 20 and 21 of English letter book and underline nouns. Okay, read this story again, page number 19, 20 and 21 and underline nouns. You all know about nouns, so I'm not going to repeat nouns. Then make title page of Peter does not listen to his mummy. Then make title page and then do difficult words we have done previously, and copy down exercise A, B, C, D in text portion. All the exercises I have explained you, so hope you all have understood the lesson very clearly. Okay, but if you face any difficulty in live session, I will clear this difficulty to you. Okay, Allah Hafiz.